shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq gø í we Saint Robert Bellarmine ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í lónge. Saint Robert Bellarmine nø AD 1542 nøng Italy móngdàn Montepulciano Arno myuq taq shuq yà ngà. Àng nø vsvk 18 nøng taq ni àngpèí vgá mò we vdòng Roma myuq svng di nø Jisu shvrúngshú mvdò svng gong yà ngì. Àng nø shvrúngshú vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng àng kaq Belgium móngdàn Louvain University svng dvdì yà ngà. We University taqø Protestant sùng paqcí shvngøtshú svrarì nvng vzø̀m nø bv̀nlì wàlv́m dvpvt àng kaq svng dvdì yà ngà we gø íe. Weyv́ngø shvngøt nøng vl bǿì mèpvng nø àngò zitnøt nvng paqzí mvdaq we dangrì rvt àng svng Roma myuq College tiqlòng taq theology gvray paqzí cv̄nlv́m dvkv́m yà ngà. Katolik shvngø̀mre kv́mnøt tvrà svng roqgal we dang vrū yà ngà we àngò kàrubuk rì nø deni høqshaq bø̀ngshv̀ng we kàrubuk rì gø í ráì. Welega buk rì taq gvray mòngkàrì nvng shvngø̀mré mè ò shølshú vgorì ò mvshǿrrì dang vrū yà ngà we í nø Protestant rì í høqshaq vpǿ shvring we vhǿm yà ngà. We kàrubuk rì nø we rvtø̀ taq nvm shvlá vtvng bø̀ngshv̀ng we kàrubuk rì í yà ngì. Saint Robert Bellarmine í gvzà ring nø bø̀ngshv̀ng we gvray mòngkà cv̄nshìlv́m lega buk rì gø vrū yà ngà we íe. AD 1598 nøng taq nø Saint Robert Bellarmine kaq svng Cardinal vyā dv̀ng yà ngà mèpvng nø Trent Council ò bv̀nlì rì svng wá dvzaqshì yà ngì we íe. Saint Robert Bellarmine nø Vatican taq shølshú vgo tiq gǿ ku vl we ínìgø àng nø v́maq we dangrì taq gvzà vnvtshì we tiq gǿ í we rvt àng vm we v́mpà rì nø zidòng muk nvng gvrò múngrì wa v́maq nø vl yà ngì we íe. Àngò gónggwá dvrèrì shvngbe svng gø dvshà vsvng rì kaq svng vwána nø tubùm dvbvngshì yà ngì we gø íe. Weyv́ng kèní vbì nøng vlé bǿì mèpvng nø Gamua myuq ò svradò bø̀n yà ngì. Saint Robert Bellarmine nø kàru paqzí dangrì wa mvtaq gvray dvbùshv̀ng bv̀nlì rì taq gø gvzà dvzaqshì we tiq gǿ gø í yà ngì. Wemèpvng nø shvbín koqkv́m pè Paul pungwà bvt taq àng svng Roma svng vrá goò nø weyv́ngø kàruzá yv́ngshú wáshìlv́m dvka mò we mvtaq shvngø̀mré mè ò vchak we bv̀nlì dvlàrì taq gø døngjá lushì nø dvzaqshì yà ngì we íe. Mòngkà tashì nø we shvngbe kaq svng oqà.